subscriber नियम नायरा दे Hello everyone hai na hai ani ketal video ndo jotno lamsogo khakai ndo gam krung tang hangai ambo gam krung no tabung kai ang khabar sipai asok tong hai no nau bisingo ani bakni ben kai jana se tabung kai aba miaga asara painani hangai rang rei kabujapho asara paimani o mama songniya Ge siang ajaran najana aba cycle jaba to phongai sirje thanga ge jung tabo thana nai dong hama ang hani banokje ajara nainani bagai tabo thanai nai dong bido ndono hani video no pe sajjarate khalagai Oma watui nai dim nagai dong jas khai narak jagle Watai paine naidi nokha kusung mokha pura watai ke mar khai kiri gang khai watai nokbar khai mia sari bathi ke phai ka pura watai naidi ar manak jak tin sari bo phai mai thong dong kha sakjang khai Chini moka terbaila nai de o mokha bathai se khai dong baikha masa sinai bisi dogya kosto ke solmane phenok rok nai de kamangma torei dong baikha thai dong o yang konaga tabang kai thangi dong asana nanane baga quay cha thang lên baga ngam kai kok samyong dong ka quay cha kai tong se tong ma dia thang dong mong ka subrani pukul sini parani view mukhe school mat mokha sini area mo sini banda Ada rumlain ro mangkha manya masa mangkha lại nó là thong ani blog kar này ai đi kaka ni bisala bini bisaje bisala bra rumlai gorai masa Sini parani school mangkha lengkor mat blok khai thangai tongo bokhorori soja atara juknani baga lama de tom tom bajnai bridge ra tap thangai tong quay bajate jang quay jai tong gang quay cha to te sen blok bo khai te ja kok bo saja thangai tong soi mangai ni do Sini yang mia wati phajak hani ba na de tui torma hai ke nukjak tongo tui rumu ja mar khe wati pheka haise mia sare sina ta pa nake naga de singer sini triprani singer ganda saitong mes kriparani tripra nake Sini yang ni lama makai main road saksa nai thok kai nukjak tong nai de kumang kai lama kore go khom nai de ping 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 nai thok lama kore bojak khum nai thok pink color de photo tisai tong ani sister nai thok jagang ge Sini yang ni lama besok nai thok Manipur ni route nai di gam khai phunuk nang ron nai thogo block sapakrai khaira diksa yang bo block khai tongo nai di
Bro थांनाय जानबा सब्सक्राइबर नियम नायरा दे अपन ना मेरा A few moments later. lama ba mo ko do lama Ano, chocolate lah. hanya mo tuk lang la yang Wah, lu ya pasti mau. Masa dia sulit tu, macam nago firok tonggu tugrok dak tilai jak lai de bukai juta abane mobile juta yak tai jang नहीं थांलाय tonggu किसको चाहिए 1 लाख पुकुरा आचारा हय दंगो दाबो सबाय जाक नगो आरो मा थांनाय दाबो नानानै बागाय हायदे कह मंगेचिनि पुकुर 30 kulok ma wa mane la sogay ya 33 34 ar kaisa kai imo 40 acara apa mani sih Hona Pujang nak kiri deh Hai mata nopo Kelak naya nabai Kolai mata nopo Hai kayak Apa nani bagai Tuk-tuk maya tuk-tuk masing lai tong Mokai satuk hingkai koklai beka moar kai satuk mokai satuk hingkai 19 khan hingkai rogokai 47 rogokai tabaro nanani muya sakoi songmane monanai tongkha butui kisaram khaino kari mangkha joto ripaijak somusu bermang awang ro ripaijak hingkai chota borojak Sakhi songmane ang first time muya chai tongo tini macha sinai thok sinai tini kan muya chakhoi ani favorite traditional tini muya chakhoi hingke joto brok si thok jaga haya diba bayarok mudi motom sang tongkha wow ya tasty hoga ye Sana si musuk tongkang kai ba tini ke tas ke mai jasine muya jakhi bai buti kisaran khaina kari nai jotori paija A few moments later. tabong kai mai tui jabaye sares khai tongo mai rok jak bekhaba tui hoko gari dikhaye bekha tabong kai res khainani rokojak ngaso lama haksalma थांफाय अंमाने ब्लेंके फिसा लेंखा हायनि बागै रेस खाय दङ गे आनि भिडिअ
logai thangka hingke ton rok silaijak belai nainani hingke ani tinini video no rana paide sinai ang kisa rest khairano ke robai next vlog o manglai hingke ani tinini video no bahai ongkha comment khai sanani tapok di ke ketal video naitong ongkha like share subscribe khainani tapok di ke tini baga bye bye jotono hambai.